ዛሬ ፈረንሰኛ ለማስተማር ስለ አየሩ የሚያወራ አንድ ትንሽ ታሪክ እጠቀማለሁ። Avant de sortir, je vais regarder par la fenêtre pour voir comment il fait dehors. እሺ አሁን አረፍተ ነገር በዘርዘር አብረን እናጠና። Avant de sortir, je vais regarder par la fenêtre pour voir comment il fait dehors. ከመውጣቴ በፊት አየሩ እንዴት እንደሆነ ለማወቅ በመስኮቱ በኩል ልመለከት ነው። እና ቃላት በዘርዘር avant በፊት ወይም ደግሞ ቀደም de ኮኔክሽን ቃል ነው። ከዛ በኋላ sortir መውጣት avant de sortir ከመውጣት በፊት avant de manger ከመብላት በፊት avant de travailler ከመስራት በፊት ከመብላት በፊት ሄጅ መጣጠብ ያስፈልጋል። avant de manger il faut se laver les mains። ስለዚህ avant de plus verbe ከሆነ de መጠቀም ያስፈልጋል። je እኔ je vais ገሱ እዚህ አሌ ነው። je vais እሄዳለሁ። regarder መመልከት je vais regarder ልመለከት ነው። je vais ካለ ሁሌም እንደዛ ነው። je vais travailler ለስራ ነው። je vais venir ለመጣ ነው። je vais plus verbe ከሆነ je vais regarder ለመለከት ነው። par በኩል ነው እዚህ la article ነው። fenêtre መስኮት la fenêtre መስኮቱ fenêtre መስኮት la fenêtre መስኮቱ par la fenêtre በመስኮቱ በኩል pour le for በእንግሊዝኛ ለምሳሌ pour travailler ለመስራት pour mon ami ለጓደኛዬ pour mon frère ለወንድሜ pour toi ላንተ pour ትርጉም በአማርኛ ለ ነው። pour voir ማየት pour voir ለማየት pour voir ለማየት comment ትርጉሙ እንዴት il እሱ fait ገሱ እዚህ ማድረግ il fait ያደርጋል። comment il fait እንዴት ያደርጋል። comment tu fais እንዴት ታደርጋለህ። ይህን ለማድረግ እንዴት ነው የምታደርገው? እንዴት ታደርጋለህ? comment il fait እንዴት ያደርጋል። dehors ውጪ avant de sortir je vais regarder par la fenêtre pour voir comment il fait dehors ከመውጣቴ በፊት አየሩ ውጪ እንዴት እንደሆነ ለማወቅ በመስኮቱ በኩል ለይ ነው ልመለከት ነው። በፈረንሰኛ እንደ ብዙ ቋንቋ ስለ አየሩ ስናወራ አየሩ እንደ ሰው ይቆጠራል። ለምሳሌ il pleut ይዘንባል። ግሱ እዚህ pleuvoir ነው። il እሱ pleut ይዘንባል። ስለ ቅዝቃዜ ወይም ስለ ሙቀት ስናወራ ግን አንድ ሌላ ግስ መጨመር ያስፈልጋል። ግሱ ማድረግ ነው። ማድረግ il fait froid ይቀዘቀዛል። il fait chaud ይሞቃል። il fait በትክክለኛ በቀጥታ ትርጉም ምንድን ነው? ያደርጋል። ስለዚህ በቀጥታ ትርጉም il fait froid እሱ ቀዝቃዜ ያደርጋል። አየሩ ቀዝቃዜ ያደርጋል። il fait ያደርጋል። froid ቀዝቃዜ il fait chaud ይሞቃል። በአማርኛ ሙቀት ያደርጋል አይባልም። ይሞቃል ነው እና ይቀዘቀዛል። ግን በትክክለኛ ትርጉም በቀጥታ ትርጉም እንደዛ ነው። ቀዝቃዜ ያደርጋል፣ ሙቀት ያደርጋል። il fait chaud il fait froid እና ጥያቄ ከሆነ ስለ አየሩ አንድ ጥያቄ መጠየቅ ከፈለጋችሁ
Ayru indetna. Zare ayru indetna. Aujourd'hui, comment il fait dehors? Aujourd'hui, il fait comment? Selezi, il fait comment? Endet no yemi adergo. Ayru endet no yemi adergo. Avant de sortir, je vais regarder par la fenêtre pour voir comment il fait dehors.